Marc, diolch o galon ti am siarad efo ni heddiw. Dwi'n gwybod bod ti wrthi yn y diwydiant ffilm ers blynyddodd, ond ti'n meindio mynd â ni nôl i'r cychwyn. Pa bryn ti ddechrau ymddiddori go iawn mewn ffilm? Wel, o'n i ddim yn un o'r bobl na oedd yn gwneud Super 8 yn yr ardd gefn. O'n i celf oedd peth fi, rili, wneud darluniau o'n y blaen. Es i brifysgol, wneud hanes celf, a wedyn oedd da fi syniad bod fi moyn mynd i goleg celf i wneud peintio o'n y blaen, a es i ddim. A dechreuais i fynd i chapter yn Gaerdydd, yn y prawn, i watcho ffilms Ewropeaidd. A ges i rhyw syniad falle bod cinema yn ffordd gweledol o fynd. Ti'n meddwl, so ges i lle ar gwrs ffilm ym Mryste am flwyddyn, a mewn ffordd eitha ystrydebol ar y dynor cyntaf yn y cwrs nes i sefyddoli. Dyna beth yw'n ei wneud. Ond oedd yn neis mewn ffordd, des i ddefnyddio yn gymharol hwyr, ti'n meddwl, yn egeiniau erbyn ni, nid yn arddegau felly. Oedd yn rhywbeth nes i cwmpa mewn cariad gydag e weddol hwyr. A pam dysgu mewn cariad efo ffilm? So, be mae'n ei gynnig i ti fel cyfrwng? Mae just, mae gymaint o bosibiliadau i ffilm fel cyfrwng, a mae'n weledol iawn. A dwi'n meddwl bod pobl yn dod â'r ffilm o llefydd gwahanol. O'n i'n dod i ddechrau o'r ochr weledol, ond wedyn ti'n gorfod dysgu sut i siarad gyda actorion a dysgu ochr o'r grefft. Ac i fi, dyna beth oedd yn ffordd o wneud lluniau heb fod yn beintiwr mewn ffordd. A hefyd, mae'n gyfrwng, dwi'n meddwl, sy'n... Mae'n eitha breuddwydiol, mae rhywbeth lle ti'n gallu fod yn dychmygol iawn gyda pob ti'n gweithio. A mae'n arbennig yn wir gyda ffilmiau sy'n fwy genre mewn ffordd. Dyna pam nes i ffilmiau arswyd am sbel, achos mae yna ofyn i ti fyna bod yn eitha uchelgeisiol yn y ffordd ti'n rhoi lluniau at ei gilydd a edrych ar y byd mewn ffordd eitha gwahanol. A mae hwnna'n wastad yn her ddiddorol. Achos un peth yn anhygoel pan ti'n edrych nôl ar dy yrfa di, di fath o'r amrywiaeth o genres, mae pob ffilm yn wahanol yn dydy? Wel, os byddwn ni'n fwy trefnus ac yn fwy uchelgeisiol falle, bydde hwnna'n gamgymeriad, achos dwi'n meddwl, ti'n meddwl beth sy'n angen arno ti fel cyfrwyddo mewn ffordd ydi arbenigeth. Os ti'n amweithio yn Hollywood yn hynny, ti'n fwy comedy neu ti'n fwy drama neu ti'n fwy arswyd ac yn y blaen. Ac os yw ti'n berson fel fi sy'n tyfa bach o Billy Pala tybod, yn gwneud ffilmiau gwahanol, mae'n anoddach mewn ffordd cael jobs ar ffilmiau mwy. Achos mae'n rhaid i ti gael llwyddiant mewn un ffrwd o wneud ffilm i fod yn llwyddiannus iawn. Ond nid yna chelgais fi mewn ffordd, chelgais fi wedi gwneud ffilmiau gwahanol a mwynhau y ffilmiau dwi'n gwneud. Felly dwi ddim wedi gwneud dewis gyrfaol iawn, ti'n gwybod? Dwi wedi gwneud dewis mwy gwamal a gweud i wir ar gyfer pob ffilm. wrth bod y ffilm yn dod, neu'r sgript yn dod, neu'r cyfle yn dod, dwi wedi gwneud y penderfyniad ar y pryd. Anaml dwi'n meddwl ti hwnt i'r ffilm am y ffilm nesaf. Yeah. Ti hefyd wrth gwrs yn ei ffilmiau yn y ddwy iaith, felly pa mor bwysig ydy hynny i ti? Un o'r rhesymau o'n i moyn wneud ffilmiau oedd wneud ffilmiau yn iaith Cymraeg, wneud ffilmiau oedd o leia yn adlewyrchu Cymru neu yn gweud y fath y storiais oedd y ddiordeb i fi'n dod o fan hyn. Ond wrth gwrs mae'n anodd wneud ffilmiau yn iaith Cymraeg yn gyffredinol. Ti'n gorfod negydu gyda byd sy'n gweithredu mwy neu lai y byd masnachol yn y iaith Saesneg. Os wyt ti am gael arian i wneud ffilmiau ym Mhryden, mae pawb wirioneddol, pawb sy'n buddsoddi yn y ffilm yn edrych ar y farchnad Americanaidd, Engl Americanaidd. A jyst i'r ochr o'r farchnad yna, mae'r iaith Gymraeg a beth ti'n mynd i wneud gyda ffilmiau am Gymru yn Gymraeg. A dys dim strwythyr a gweud y gwir, dys dim lle naturiol i'r ffilmiau yna fyw yn y wlad yma. Felly os ydy'n dod o gwlad Belg neu gwlad Ffindir, er enghraifft, mae pobl sy'n gweithio yn Ffinneg, neu hyd yn oed yn Ffraneg, mae'r Ffrancod yn enwog iawn am edrych ar ôl am ddiffyn i pats drwy hunain, achos maen nhw'n gwneud ffilmiau yn Ffraneg ar gyfer pobl Ffraneg. Ond ym Mhryden, ni wastad yn treul wneud ffilmiau sy'n mynd i allforio, achos bod ni ar y cyfan yn delio mewn iaith sy'n cael ei allforio yn rhwydd iawn trwy fast lane yma i'r Ymerig. Felly mae negydu hynny'n anodd iawn i ni yng Nghymru, dwi'n meddwl. Gen ni drafod o gyfrestyledu ti bod yn gweithio ni te, Matthias a Hinterland. Y fersiwn Saesneg sydd wedi cael ei gallforio, ond pam hynny ti'n meddwl? Wel, o'n i'n seithi'r gyfres ddiweddara yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac mae yna fersiwn tryngwladol, sef fersiwn Saesneg, mae yna fersiwn Cymraeg. Ac wrth gwrs, y dilema oedd, ti'n meddwl, treni mewn ffordd, mae'n neud y fersiwn tryngwladol i'r fersiwn Gymraeg, ond dwi'n meddwl bod yna resymau dros hynny. Un o'r resymau mwyaf ydy bod rhan fwyaf o gynulleidfa oedd y byd yn geidwadol, a bod nhw ddim yn edrych ar Dwi'n meddwl Saesneg yn iaith weddol cyfarwydd yn y byd, felly ti'n pobl, os maen nhw'n gallu ysgoi fe, ddim moyn gweld isdeitle. Ond oedd, ti'n meddwl, i'r actorion ac i ni fel criw, oedd saethu yn Gymraeg ac yn Saesneg, ti'n meddwl, oedd yn fwy o waith. Ond oedd yn broses reit diddorol a gweud y gwir. Ac, ti'n meddwl, i fi, os ffordd o wneud rhywbeth
tymod, o cael rhywbeth i weithio yn iaith Cymraeg, neu, neu cael sioi mas yna, neu ffilm mas yna, Cymraeg bo, neu, neu Cymreig, tymod, mae rhaid i fynd o strategaeth dros wneud hynny. Felly oedd hwn yn strategaeth i gael y ffilm mawr i wneud, a ffilm o safon, i, i, neu cyfresteredi o safon i S4C. Felly, o'n i ddim gweld bod y broses ddwyieithog yn, yn rhywbeth negyddol mewn ffordd, yn y ffordd o, o gael sioi wedi'i wneud, tymod, i'r safon o'n i moyn wneud i. Achos ti'n dall y rhwystrwygaeth, mae nifer fawr iawn o bobl yn, yn ei deimlo, fatha, tymod, pam ddim gwerthu y fersiwn Gymraeg, beth sy'n bod, mae fatha, mae'n ma awgrymu bod y Gymraeg yn israddol. Na, dwi'n meddwl, tymod, mae'n anodd ar y foment wneud cymhariaeth gyda gwlad fel Denmark, achos bod nhw wedi bod mor llwyddiannus. Ond dwi'n berffaith siwr hyd yn oed yn Denmark bod pob sioi sy'n iaith denaidd ddim yn cael ei allforio, ddim yn ei werthu, ti'n bod? Ni'n cael agorau o pob gwlad. Felly, os wyt ti'n neud, os newn ni rhywbeth yn Gymraeg, mae rhaid ti'n neud yn siŵr bod hwnna fel petai yn well na popeth arall sydd yn y Gymraeg ac yn cystal â popeth arall sy'n mas yna yn y farchnad rhydd. Felly, dwi ddim yn neud iaith Gymraeg yn israddol, mae jyst yn ffordd arall o weithio. Dwi'n gredwr mawr wedi gyda'r ffilmiau o wneud rhywbeth yn Gymraeg a wedyn treol ffeindio dy gynnu lleidfa. Ond mae teledu yn byd llawer mwy rhwystredig na hynny. Os ti'n mynd i wneud cyfres ffilm, cyfres teledu yn edrych, mae rhaid ti mewn ffordd ariannu mewn ffordd arbennig sy'n penderfynu pwy lle mae dy farchnad di. Ond beth yw'r ateb te? Hynny ydi, sut dan ni'n mynd i allforio neu gwerthu, rhaglenni neu ffilmiau yn y Gymraeg? Mae ffilmiau a teledu o Cymru yn trafeili, mae nhw'n cael eu allforio, ond mae bron y bod gofyn fel pam dyw'n tîm peldroed ni ddim gwell. Ond tîm rygbi ni'n edrych dda iawn ar hyn o bryd ma. Ond mae'n wlad bach, felly mae rhaid ti ffeindio'r y gyfres neu'r ffilm hudol na sydd jyst yn... Un peth dwi'n gwybod am ffilmiau, dwi'n gwybod fwy am ffilmiau na teledu, dwi'n nabod er enghraifft ac wedi gweithio gyda cynhyrchydd Billy Elliot. Pan neithpwyd Billy Elliot, doedd neb yn gwybod bod ni'n mynd yn llwyddiant. Pan neithpwyd Full Monty, doedd neb yn gwybod bod ni'n mynd yn llwyddiant. Pan neithpwyd King's Speech, doedd neb yn gwybod bod ni'n mynd yn llwyddiant. So gyda ffilmiau, ti'n neud y ffilm o'r allu ti, a wedyn mae'r byd yn gweud wrth ti, os yw'r ffilm am ni dorri mas. Achos mae'n lot o ffilmiau da sydd ddim, a mae'n lot o ffilmiau cystal neu hyd yn oed falle ddim cweud cystal. Sian. Felly does neb yr hen ddywedad yw nobody knows nothing. Does neb yn gwybod mewn gwirionedd beth sy'n mynd i fod yn llwyddiant a pam a sut. Ac os wyt ti'n dechrau chwarae'r gêm o treial dyfalu beth sy'n mynd i fod yn llwyddiant masnachol, ti'n troi mewn i berson ceidwadol sy'n edrych ar y farchnad trwy'r amser yn hytrach yn edrych am reiddioldeb. Dwi'n meddwl dau peth sy'n allforio o'r ei gyd ydy greiddioldeb a ffilm sy'n wir yn adlewyrchu y gymdeithas mae'n dod ohono fe. Os gen i rhywbeth greiddiol sy'n driw, mae chance da ti. Os ydy'n gweud beth sy'n llwyddiannus, ond mae hwnna'n llwyddiannus, be am dreul neu rhywbeth tebyg i hwnna, unwaith bod ti yn dreul neu rhywbeth tebyg i hwnna, mae rheola di newid, mae rhywbeth arall llwyddiannus. Felly, wath ni ddim eisiau fynd yng Nghymru i gweud, o pam na newn ni y Killing newydd, neu pam na newn ni y The Bridge newydd, na. Be ddylen ni'n neud ydy neud be ni'n neud yn hunain, am yn hunain, gorau allan ni. A wedyn gweld, lle mae hwnna'n byw yn y byd. A fysa cael bwrdd ffilmiau yma yng Nghymru fel o'na yn y 70au a'r 80au, fydde hynny'n help o gwbl? Wel, mae gyda ni bwrdd ffilmiau, a gweud y gwir, a mae yna, beth sy'n angen ydy fwy o arian, dyna'r pwynt. A os ydy byw mewn cyfnod i'r dirwasgiad, lle does dim, lle mae yna flaenoriaethau, mae droed i lawr lan yn gweud, a gallu cael mwy o arian y ffilm os gwelwch yna, braidd yn anodd ar hyn o bryd. Felly ti wastad mewn rhyw fath o sgwrs gyda arian masnachol. A mae S4C yn bwysig iawn fel cyfundrefn y gweud y gwir, oherwydd mae modd, fel wnaethon ni gyda Patagonia, defnyddio S4C i greu rhywbeth ar gyfer teledu sy'n hefyd yn ffilm. Ond yn gyffredinol, mae angen mwy arian sy'n gyda ni ar gyfer neud ffilmiau. So wedyn ti'n condemnio dyn hyn i ffilmiau rhad neu ffilmiau bach. A unwaith eto, mae'n anodd wneud y ffilm fach perffaith yna sy'n mynd i dorri drwyddo. Mae'n bosib wneud e, a dwi'n hollol ffyddiol bod y rhywun yn yr adeilad yma nawr gyda sgript neu ffilm sydd yn mynd i dorri mas. Ond dyw e ddim yn rhywbeth sy'n rhwydd i wneud. Mae wneud ffilm yn anodd a mae ffindio'r arian, wneud y ffilm yn anodd. A wedyn mae y ffordd mae'r ffilm yn cwrdd ar farchnad a ffeindio gynulleidfa yn anoddach fydd. Ti'n mynd rhoi ffidl yn tŵr jyst eto na gyd? Na, dwi'n dal i gredi, ond dwi wedi gwneud 7 feature film, sy'n eitha lot a gweud y gwir. A ychydig iawn o'r unig sydd wedi'i arian a gweud y gwir. Felly, dwi'n teimlo fel rhywun sydd jyst yn nygydu ac yn cario mlaen i fynd a treial wneud y ffilm nesaf a ffeindio ffordd o wneud y ffilm nesaf a gorau gyd
os yw'r ffilm na'n ffilm sy'n adlywyrchu o ffaith bod i'n dod o Gymru, bod yna stori sy'n fan hyn. A mae gen i lot o syniadau yn y cwpwrdd sy'n fel na, ond ti'n meddwl, wyt ti'n gorfod just ffeindio'r ffordd drwyddo. Yeah. Dim, dyna falle pam dwi wedi'i gymryd y ffilm sy'n mor wahanol, achos dys gen i ddim grand plan a gweud y gwir ynglyn â beth i'r ffilm nesaf. Be sy'n nesaf, ta, da ni'n gwybod? Wel, mae gen i cwpl o syniadau. Mae gen i sgript ar y foment ynglyn â sy'n ymwneud â bywyd cynnar Shirley Bassey. Cymreig iawn. Ie, ond ti'n meddwl cyn bod i'n enwog, felly mae'n ymwneud gyda'r byd yna yn Tiger Bay a sut oedd bywyd i merched fel hi yn y 50au, 60au a 60au cynnar. So mae'n ffilm eitha diddorol. A mae gen i ffilm arall sy'n cael ei setio yn... Wel, mae'n ffilm am i ddew ifanc o'r Americ sy'n mynd ar goll yn Palestine. Felly mae'n ffilm eitha anodd i wneud. So ti'n meddwl, dys dim cysylltiad rhwng y ddoi ffilm na'r enghraifft gen i weld. Mae'n gwaith yn mynd o'n dda iawn i ti. Diolch yn fawr. A diolch o galon i ti am y sgwrs. Diolch, Marc.